air keperawatan tingkat 2A reguler. Di sini saya akan membuat tugas video sistem informasi kesehatan tentang asuhan keperawatan tindakan batuk efektif. Selamat pagi Ibu, saya perawat Nurul yang menjaga pada hari ini. Pagi hari ini dari pukul 8 sampai jam 2 siang. Sebelumnya Ibu bisa sebutkan nama dan tanggal lahirnya? Rayus tahun 1920. Oke, saya izin lihat ada gelarnya dulu ya. Baik, benar Ibu Relis. Sebelumnya di sini tujuan saya adalah untuk membantu Ibu melakukan batuk efektif dikarenakan ada sekret yang mengganggu di tenggorokan Ibu. Saya akan melakukan ini kurang lebih selama 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Ibu bisa ikut saya ya 2 kali tarik nafas, kemudian keluarkan melalui mulut, dan yang ketiga kalinya Ibu tarik nafas dan tahan selama 3 detik lalu keluarkan bersama dahaknya. Apakah Ibu mengerti? Tarik nafas, keluarkan lewat mulut, tarik nafas, keluarkan lewat mulut, tarik nafas, tahan 3 detik, lalu keluarkan bersama dahaknya. Baik, tindakannya sudah selesai. Apakah Ibu ada merasa lebih nyaman? Baik, apakah ada yang ingin ditanyakan Ibu? Jika tidak ada, saya permisi. Jika Ibu ada butuh bantuan, Ibu bisa memencet bel di sebelah kanan atau panggil saya di nurse station. Permisi Bu. Di sini saya juga akan membagikan beberapa tips bagaimana sih cara menghindari batuk berdahak. Yang pertama itu meningkatkan imunitas tubuh dengan mengkonsumsi makanan bergizi dan istirahat yang cukup. Yang kedua, itu ada rajin mencuci tangan dan hindari kontak langsung dengan seseorang yang terkena flu. Yang ketiga, itu ada meminum minuman hangat seperti air jahe dan teh hangat yang bisa menghangatkan tubuh.